À la France, à Monsieur André Franche. Ô France, après 10 mois d'une lutte stérile, jour de fatale erreur que ton martyr absout, après tes nuits de siège et de guerre civile, après l'embrasement de ta plus grande ville, tu restes belle encore, imposante et debout. Ceux qui parlaient déjà de ta chute future, et qui de ta grandeur avaient perdu la foi, en te voyant sitôt reprendre ton allure, et secouer au vent ta forte chevelure, ceux-là sont aujourd'hui bien plus pâles que toi. Car ta large blessure, ils la croyaient mortelle. Ces haineux ennemis qui raillaient ta vigueur, ils la verront bientôt cicatrisée, et telle que la croix du soldat, glorieuse étincelle, resplendir au point juste où palpite ton cœur. Le temps relèvera tes sanglantes ruines, la sève de tes bois n'est point tarie encore, tes lauriers abattus ont laissé des racines, patrie, et ton soleil a des chaleurs divines, qui sur ton sol aimé dardent leurs rayons d'or. Mais après tant de jours de doute et de martyrs, pour être encore la France et garder le front haut, mère, pardonne-moi ce que j'ose te dire, à toi qui suis toujours plus aimé que maudire. Ouais, pour être la France ainsi qu'il nous la faut. D'abord, résigne-toi, calme ta douleur vaine, laisse au repos se faire que l'implacable sort a tordu dans tes mains. Contrains aussi ta haine, comme un lion blessé qui rugit sous sa chaîne, et qui, pour un moment, s'accroupit et s'endort. Tu sauras, n'est-ce pas, bannir de ta mémoire ces vieux chants garroyeurs qui nous grisaient souvent. La France, ayant subi son heure expiatoire, ne doit plus demander les secrets de sa gloire, qu'aux leçons du passé, ce vieux maître savant. Et tu répudieras ces splendeurs éphémères, flammes où des vanités bourdonnent les essaims, et d'un geste puissant tu montreras aux mères le livre du devoir et des vertus austères, afin que leurs enfants soient robustes et sains. Tu renieras aussi la horde tyrannique de ces fous ténébreux qui, toujours maudissant, dans leur ambition perdent la République, s'accrochent au long pli de ta blanche tunique et s'enfoncent un drapeau qu'ils teignent de ton sang. Ils ne sont pas tes fils, ceux-là. Tes enfants, mère, vénèrent ta douleur et respectent ton deuil. Quelques-uns des combats portent la trace altière. Bien d'autres ne sont plus. Ils dorment sous la terre, embaumés dans leur gloire, au fond d'un froid cercueil. Ne les plains pas, la mort, qui dompta leur courage, leur a fermé les yeux à tes affronts derniers. Plains les vivants plutôt, plains ceux pour qui leur rage n'a ni soleil ni trêve, et qui font le voyage de la vie à travers les plus sombres sentiers. À ces déshérités que le besoin flagelle, que la misère enlace au fond d'un bouge affreux, donne pour oasis un abri sous ton aile, danse les affamés ta robuste mamelle, qu'ils goûtent les saveurs de ton lait généreux. Inonde-les aussi d'air pur et de lumière, dilate ses cerveaux par l'ignorance étrange, montre-leur Dieu qui veille au fond de la prière, fais-leur aimer la femme et respecter la mère, rends moins sombre leur nuit et leur jour plus serein. Et tu pourras alors, calme mais attentive, aux flots envahisseurs de serein allemand, laisser dans ton cœur fier, où Dieu veut qu'elle vive, ta haine fermentée comme une eau corrosive, jusqu'au jour désiré du dernier dénouement. Il viendra, ce jour. Quand? Nul ne le sait, peut-être. Attends. L'attente est forte. Elle élève ou soumet. Le temps qui déracine est celui qui fait naître. Par lui l'arbre abattu voit encore apparaître des rameaux qui plus tard redeviennent sommets. Et tu seras toujours la grande souveraine, et ton épée encore servira à des ingrats. Et tu pourras enfin des trésors de ta haine acquitter le rachat d'Alsace et de Lorraine, ces robustes enfants arrachés de tes bras. Ouais, tu vivras toujours. Ouais, malgré ta souffrance,
tes désastres, malgré la haine et ses complots. Tu vivras grande encore. Tu seras, ô France, même dans la tempête, où sombre l'espérance, comme le Fils de Dieu qui marchait sur les flots. Donc à l'œuvre, en avant, reprends ta foi naïve, ressaisis les outils du travail en éveil, fais naître ces lueurs que ta pensée avive, patrie, et souviens-toi que l'heure inactive de ton repos attend l'heure de ton réveil.